Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di channel saya 49 Farm New. Dan kali ini saya akan berbagi tips untuk menangani ayam sakit ya teman-teman. Dan ya bisa disebut ke pengalaman saya teman-teman menangani ayam sakit. Dan ini kemarin yang sakit ini teman-teman, sakitnya itu ngorok dan pera hijau. Dan sekarang alhamdulillah ini sudah nafsu makannya ada lagi teman-teman. Oke teman-teman, sebelum lanjut ke pembahasan, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman, agar teman-teman tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel 49 Farm New. Dan yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih karena sudah mendukung channel saya ini. Oke teman-teman, kita langsung saja ya. Nah, itu untuk kotorannya udah mulai tidak hijau lagi teman-teman, dan berak kapur. Kemarin itu hijau teman-teman dan sangat encer. Sekarang alhamdulillah udah agak normal ini. Untuk penanganannya sendiri saya nggak akan lama-lama ya teman-teman, akan saya bagikan pengalaman saya untuk menangani ayam sakit. Oke teman-teman, ini obatnya yang saya pakai kemarin buat mengobati ayam saya ini. Bisa teman-teman beli di toko-toko pakan hewan di daerah teman-teman. Ini namanya Tetaklor teman-teman. Nah, ini bisa mengobati Coryza, Cholera, Pulorum, CRD. Nah, teman-teman nanti bisa beli di toko-toko terdekat pakan hewan atau toko khusus hewan teman-teman. Harganya kalau nggak salah kemarin ini saya beli 4.000 teman-teman kalau di daerah saya. Mungkin kalau di daerah teman-teman mungkin beda lagi. Nih. Untuk ayam saya ini kemarin teman-teman ngorok, berak hijau. Awalnya ini berak putih teman-teman, langsung kemudian berak hijau. Saya kasih ini Tetaklor. Alhamdulillah sembuh teman-teman. Saya kasih pagi 1 kali teman-teman, dan harusnya sehari 2 kali, tapi saya kasih 1 kali pagi itu. Terus besoknya itu alhamdulillah sembuh teman-teman. Nah, untuk ayam yang sakit sendiri langsung bisa ya teman-teman, karena sangat ini penularannya sangat cepat teman-teman. Saya kasih ini kemarin langsung sembuh alhamdulillah. Saya kasih itu 1 biji, 1 kapsul. Pagi saya kasih, besoknya alhamdulillah udah mulai makan lagi, dan sekarang udah sehat lagi teman-teman. Nah, seperti itu kondisinya sekarang. Kemarin tuh nggak mau makan teman-teman, lemas, berak hijau, beraknya kapur itu teman-teman, dan ngorok. Dan setelah saya kasih Tetaklor, alhamdulillah sembuh teman-teman. Dan nanti untuk tips perawatannya ayam sakit dan sesudah atau recovery ya teman-teman, nanti saya share lagi video saya selanjutnya. Dan mungkin itu teman-teman yang bisa saya bagikan.
pengalaman saya. Besok kalau ada pengalaman lain lagi saya share lagi ya teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman, agar teman-teman tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel 49 Farm. Dan jangan lupa juga tekan tombol loncengnya agar teman-teman dapat notifikasi dari setiap saya upload video-video terbaru ya teman-teman. Oke teman-teman, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.